Аалуутун иччитэ, дьылга хатан тимириэр, контейнергэ айдааннаах, арылааннаах, халлаан анныыр сылдьар Аны уолаттан арчылаа, арчылаа, көмүскээ, харыстаа, сизин бүлдьэ аһылыга оҥотторума, энэрээк хэмнэҕэ гыннарыма, күүстэ көтөхтөө, биэр, куттарын, сүрдэрин бөҕөргөтөн биэр, көрөстөөччүлэр аҥаччылыы сырыт, Үстээх кэбирэх сирин көрдөр, уйар миэстэтин буллар, ирдээбит ааттаабыт.